Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nang kaya apa habar pian pagi hari ini, Pak? Alhamdulillah sehat. Iya, sehat, Pak lah. Inggih. Iya, mudahan dangsanak Pro 4 sabarataan jua sehat walafiat jua sabarataan nang mendengarkan kita pagi hari ini. Amin. Di Bapandiran Baisukan. Ya, Pandiran Baisukan hari ini, ini topiknya kaya cacing panggal, jar. Nah. Nang kaya apa nih maksudnya nang kaya cacing panggal? Nah, tapi sebelumnya nih, Pak lah, kita jua handak membawai dangsanak Pro 4 sabarataan nih handak bergabung lawan kita di sini di Pandiran Baisukan hari ini di nomor telepon 05113252602 atau jua nih pian sabarataan kawa jua bergabung melalui nomor WhatsApp di 089534050953. Nah, apa nih, Pak, maksudnya nang kaya cacing panggal nih? Iya, nah, cacing dulu lah. Jadi peribahasa Banjar ini memakai binatang yang familiar, yang rancak tetamu kaytu nah, lawan manusia, maksudnya manusia rancak tetamu. Kalau nya kakanakan bahari, kakanakan bahari, kalau nya wahini kayaknya sudah ada pergeseran kebiasaan pang lah. Cuma kakanakan bahari itu kan kaya ini, bilanya sore, sore, nah, sore ada yang nyambat kalamari, kamarian. Kalamari jar. Kamarian malah. Itu bemainan di tanah. Macam-macam ai mainannya kaytu nah. Lawan kakawanan macam-macam. Termasuk beudak tanah. Nah, beudak tanah ni macam-macam pulang kaytu nah. Yang diudak macam-macam. Ya bahanu anu ada ditabuk, tabuk, tabuk, tabuk tahi kucing bahanu. Disariki kan kaytu. Nah, di antara yang aktivitas menabuk tanah tadi macam-macam tadi bahanu ada tetamu cacing. Jadi kakanakan tu rancak aja melihat cacing dah kaytu nah. Rancak aja anu kaya ini binatang apa, kada kaytu pang kaytu nah. Pinandu aja tu nah cacing rancak aja. Apalagi bilanya sambil begawian kaytu nah, kuitan sambil begawian, apa ngarannya nih, di mana aja kaytu nah, menabuk ada tetamu cacing. Nah, bahanu bilanya pas menabuk itu mencangkul atau apa kaytu nah, ada yang takana cacingnya, lalu cacingnya panggal, pagat. Pagat lah. Nah, cacing itu bilanya pas inya pagat, pas pagat tu nah, kada kaya apa binatang lain bilanya pagat tu kaya mati. Nya bilanya pas pagat tu kaya geliut-geliut tu nah, begagah tu nah. Nah, iya kaytu. Amunnya kaya cacak tu kan misalnya pagat buntutnya, buntutnya tu pina geliut-geliut tu nah kaya behimat. Ya walaupun buntutnya tu, apa ngarannya nih, tepisah sudah dari awaknya, ya kena cagaran kada begarak jua kaytu. Cuma kalau nya cacing nih kelihatan banar tu bilanya pas panggal atau pagat tadi. Kelihatan banar lah. Inggih, gelut, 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 gelut. Nah, cacing yang kaya itu, itu jadi perumpamaan gasan urang. Urang nang kada kawa beranai. Iya. Nah, kada kawa beranai ini lain yang apa ngarannya nih, sifat bawaan yang selalu seperti itu kada. Tapi ini momen-momen tertentu, temporer. Maksudnya kaya ini, dalam kondisi tertentu, inya pina, apa ngarannya nih, kada beranai pang, kada duduk begana kaytu nah. Kada sing ranaian. Nah, inggih. Nah, itu yang disambat kaya cacing panggal. Misalnya kaya ini, kayanya misalnya mahadangi giliran tes. Maksudnya tes, handak tes wawancara. Nah, tu kada karuan tu. Kada karuan. Jaka ibarat pas maantri tu kawa duduk bediri-bediri, kaytu tu nya. Kada karuan. Bahanu handak ke WC lah, handak menelpon, minta telpon, minta doakan, macam-macam kaytu nah. Kada karuan. Nah, yang kaya ini nih disambat kaya cacing panggal, kaytu. Inya urang nang kada bisa baranai kaytu nah. Iya. Urang nang lain ibaratnya duduk tenang baranai, inya kada bisa baranai. Inggih. Ada haja nang digawinya. Pokoknya kada kawa tenang tu pang pinanya sakit kalo lah amun tenang tu nya. Iya. Diam tu lah. Inggih. Urang nang ngarannya kada kawa. Cacing panggal ni lah. Nah, inggih. Itu yang nyata dahulu kaytu nah. Nah, kaytu. Apa ngarannya nih? Bilanya yang inya gairakan kaytu nah, atau nang inya hadapi ni sudah lewat, nah berani aja lagi, santai aja lagi dah. Bujuran kawa beranai lah inya sudah. Kaytu. Ya, kada, maksudnya kan kaya imbah wawancara tadi. Sudah keluar kada kaya itu lagi dah. Duduk kaytu nah. Istirahat kaytu nah. Berarti inya kada beranai ini mungkin karena ada satu kekhawatiran tersendiri kah, atau karena dasar bujur urangnya nang kaya cacing panggal kah? Ini kaya apa maksudnya nih? Nah, yang pertama dahulu, yang pertama lah, gasan ya itu tadi anu, bilanya ada pas momen tertentu. Momen tertentu, apa ngarannya nih? Kada tenang inya kaytu nah. Lalu macam-macam. Nah, itu ya, yang momen tertentu, bilanya sudah lewat, sudah lewat momennya, ya ampihnya kaya biasa. Nah, itu tuh sebuting apa ngarannya nih, kondisi. Nah, kondisi kedua, ya nang kaya jar pian tadi, urangnya ini dasar kada sing ranaian. Dasar amun bahasa wahini nih hiperaktif. Iya, hiperaktif. Nah, nah, ngilat-kilatik, luncat-luncat, apa-apa. Ada haja nang digawinya, pokoknya kada kawa tenang tuh pang gitu lah. Pina sibuk tarus. Sibuk tarus, apa haja ada, kada kawa nang beranai sedikit. Iya. Heeh, kadang amun urang itu kita melihat ini lapah jua pian. Iya, timbul lapah. Padahal kada apa-apa, kita melihat aja. Heeh, kan kada sing ranaian. Iya, kada sing ranaian. Inya malah kaya beranai itu kaya model uyuh tuh nah, kaya pina menggaring nah kaytu. Kada nyaman lah urang nang kaya itu beranai lah. Iya. Asa menggaring ya. Nah, inggih. Mahir latik-latik tadi, mahir. Nah, iya. Kaya cacing panggal. Iya. Liwit pokoknya kada bisa beranai pang lah. Inggih. Cacing panggal nih. Ini balawanan banar lawan nang istilah kakanakan wahini, mager. Nah, bujur banar. Nah, itu lawanan banar tuh dah. Jadi lawanannya lah ngarannya cacing panggal nih mager jar. Iya, bahasa Banjarnya apa, mager? Ini mager, mager tuh koler banar rasanya. Iya. Begarak. Ujar urang tuh sudah PW aja posisi enak ya. Iya. Nang kaya itu lah, itu sudah koler begarak asa nang kaya apa kaytu nah. Pokoknya asa nyaman banar sudah, kulir banar ini itu. Nah, itu tuh lawanannya dari nang ngarannya kaya cacing panggal lah. Nah, inggih. Iya, nang ngarannya cacing panggal tadi. Adakah maksudnya dari ini nih, cacing panggal nih, maksud paribahasanya nih ada maksud lainnya kah atau apakah memaknai dari nang ngarannya kaya cacing panggal ini selain dari faktanya ini urang ini dasar bujur kada bisa beranai kaytu nah. Nah, paribahasa Banjar ini kan banyak anunya, tipe-tipenya macam-macam kaytu nah. Ada yang pujian, sindiran kaytu. Nah, kaya cacing panggal ini termasuk peribahasa yang menjelaskan kondisi fakta di lapangan. Nah, fakta nang terjadi. Inggih, inggih, kada langsung sindiran kaytu atau pujian, kada langsung. Nya ada yang kaya langsung, misalnya contoh kaya warik tajun ka kacang. Nah, ini langsung sindiran. Langsung sindiran. Sindiran, gasan menyindir urang yang, nah, yang pina rakus, pina anu, kaytu. Atau anu, pujian, makin tuha makin beminyak. Nah, itulah, itu peribahasa langsung pujian. Gasan urang yang tuha tuh maksudnya lebih dewasa, lebih bijaksana lah kaytu nah. Lebih banyak pengalaman, itu langsung pujian kaytu nah. Nah, kaya cacing panggal ini pang. Kaya cacing panggal ini menjelaskan fakta pertama kaytu nah maksudnya. Ini kaya cacing panggal, positif atau negatif anunya itu selanjutnya pulang. Selanjutnya, kegiatannya lah. Selanjutnya pulang anunya, apa ngarannya nih, faktor yang berikutnya. Contoh misalnya lah, contoh misalnya. Kira-kira lah, amunnya maling nih, lagi diinterogasi, tuh kaya cacing panggal, kada tenangnya. Iya. Nah, berarti itu kan gasan mendata awal. Mendata awal, melihat perkiraan awal, inya ni lagi apa kaytu. Lagi apa? Nah, jadi kaya cacing panggal kaytu. Nah, misalnya rancak urangnya tuh pina berani haja, pina santai haja kaytu, santuy lah bahasa urang ini. Pina kada mau apa-apa. Tapi pas hari itu, ya kaya cacing panggal pas hari itu tuh nah. Berarti ada sesuatu kalo. Nah, nah, sesuatu ini. Ya, nah, sesuatunya apa? Nah, itu kan, nah, itu maksudnya yang tahap keduanya hanyar kawa diketahui kaytu nah. Sabab-sababnya lah. Inggih, bisa jadi kayanya inya mahadangi kawan datang. Nah, berarti kan itu perkara yang biasa aja kaytu. Bisa jadi inya kaya mahadangi paket datang. Nah, berarti ini menggembirakan kaytu. Bisa jadi inya mahadangi apa ngarannya nih, ada keluarga bailang karena di rumah kan basiap basasadi macam-macam kaytu nah. Supaya sudah siap, bisa jadi kaytu nah. Ya lo kaya Kancing Panggal, satumat masuk rumah, keluar satumat, nah kaytu. Jadi itu menjelaskan kondisi pertama kaytu. Apa yang sebujurannya di lapangan itu anu lagi terjadi. Nah, itu kada langsung jua. Bisa jua ini maknanya gasan anu, apa ngarannya nih? Urang nang gagah banar ka situ kamari macam-macam tu nah. Macam-macam kaytu nah. Bisa jua kaytu. Bisa jua. Bisa jua gasan urang yang kada kawa di, nya anu pang lah, urang kada kawa baranai ini kada kawa langsung dipadahkan bagus atau kada pang. Tergantung kondisinya kaytu nah. Hiperaktif lah. Inggih, bilanya di gawian, dasarnya banyak gawian ya memang harus aktif. Bilanya begana aja kada begawi kaytu. Cuma ada jua lo gawian nang memang harus duduk standby. Kaya misalnya petugas menjaga CCTV gitu. Itu harus standby itu. Harus standby baranai, kada kawa tuh nang kaya cacing panggal. Kada kawa sudah kamari. Heeh. Kecuali begana dasar bujur, duduk tapi sambil kada sing diaman awaknya, bisa jua. Iya, bisa jua. Heeh, ya. Nah, pokoknya nang kaya cacing panggal itu kan ibaratnya ada nang sabab musababnya jua. Mungkin mun urang karena ada sebabnya jua jadinya kaya cacing panggal tuh karena mungkin ada yang dikhawatirkannya tadi lah, jar pian itu lah, ada nang ibaratnya nang kaya menunggu urang atau ada handak tes kaya tadi jar pian, nah, ujian. Nah, inggih. Jadi mulanya tuh kada tenang kaytu nah. Mungkin sebagian orang, tapi ada jua sebagian orang mungkin yang tetap tenang lah. Iya. Tetap fokus kaytu nah. Iya. Heeh, atau ada jua orang fokusnya tuh ya kaya cacing panggal tadi tuh, bila kada kaya itu rasanya kada tenang kaytu nah inya nah. Iya. Heeh, mbah itu ada jua dasar bujur cacing panggal bujuran tuh nang bujur urang nang hiperaktif tuh berarti lah. Inggih. Dasar urangnya nang terlalu aktif tuh. Iya. Heeh. Dasar kaya cacing lalu tuh pang. Dasar nang kaya cacing lalu jar lah, kada sing diaman. Inggih. Tapi biasa ngarannya urang kaya cacing panggal tadi itu lah. Mungkin amun dasar orangnya kada hiperaktif lah, kawa kada nih maatasinya. Ini menurut pian nih, kaya cacing panggal nih, kaya apa kawa kada misalnya orang mungkin kan karena ada sebabnya tadi itu lah, jadinya kada tenang. Kawa lah urang nang kaya gitu jadi lebih tenang lagi kaytu nah. Kan kadang kita kada nyaman jua kaytu nah melihatnya. Tapi amun orang yang sudah masa bodoh ya biarlah kaytu nah. Tapi amun kalau orang yang mungkin rasa kada tenang jua kan melihat kawan ibaratnya di higa, nang kaya cacing panggal, biasa ranai ini urang nih. Tapi nang kaya cacing panggal, tapi nang kaya apa nih, kada sing anuan kan kita rasa kasihan jua kita atau asa lapah kita melihatnya kada sing badiaman. Nah, nang kaya apa tuh menurut pian? Ini memang kaitannya lawan psikologi manusia pang lah. Sebujurannya dalam kondisi-kondisi tertentu ada urang yang kawa menguasai diri, ada nang kada kaytu nah. Nah, tapi bilanya ada urang nang rancak banar kaya itu, kaya apa ya, peristiwanya kada terlalu ganal kada kaytu nah. Ya memang mengkhawatirkan kaytu. Tapi ya kada terlalu ganal-ganal banar jua kaytu nah. Kada tenang dah inya. Oh, berarti anu level tenangnya tuh anu masih rendah. Nah, ini yang perlu di apa ngarannya, diperhatikan, maksudnya diperiksa kaytu. Cuma bilanya saat-saat tertentu aja ya itu wajar kaytu nah. Itu wajar, wajar haja kaytu nah. Wajar aja lah, mungkin karena kekhawatiran Karena inggih, inggih, istilahnya manusiawi kaytu nah. Manusiawi, masih manusia, masih dalam batas wajar gitu. Iya. Nah, cuma pulang kan urang yang kaya ini, yang kaya cacing panggal tadi. Efeknya kayaknya bilanya dalam satu kejadian atau apa kaytu nah. Kadangnya memutusakan atau menetapkan sesuatu, memilih sesuatu tuh ya timbul kada rasional kaytu. Kada bujur-bujur. Inggih, karena inya kada tenang. Karena kada tenang tadi tuh, karena nah, kada tenang, jadi kaya kada bujur-bujur tuh inya memutuskan sesuatu lah. Inggih. Jadi harus bujur-bujur anu, hati ini boleh anu, bahasa Banjarnya kutup-kutupan. Nah, kaya apa nih jar kutup-kutupan? Itu wajar aja kaytu nah. Cuma tindakan lawan, inggih, tindakan, pikiran, gestur tubuh, usahakan banar jangan kaya cacing panggal itu. Yang itu kena efeknya kepada keputusan atau tindakan yang diambil. Nah, itu aja pang paling yang nyata banar kaytu nah. Nah, nyata banar. Kaya apa caranya tadi jar pian supaya gestur atau supaya kada kaya cacing panggal gitu? Ya paling kada duduk tenang dahulu kan, menghirup udah anu nih, napas dalam-dalam kaytu. Supaya Apa gitu? Kaya itu nah. Mbah tu misalnya apa ngarannya nih? Inya yang maulah inya tenang misalnya membaca buku, membaca buku. Kalau inya pas tenang tuh misalnya inya membaca Al-Quran, baca Al-Quran kaytu nah. Atau inya pas tenang tuh bau guring, guring kaytu nah. Tapi amun kita handak ada sesuatu karena tadi tuh, karena ada sesuatu dan lain hal, jadinya itu kaya caking panggal, amun dibawa guring kaya apa tuh? Berarti kan tenang banar dah. Terlalu tenang dong, tiba lewat kena misalnya lah, inya tuh kaya misalnya handak ujian, masih dibawa guring dulu atau handak mahasiswa wahini misalnya handak sidang skripsi dulu jar. Oh, iya. Nah, masih dibawa guring dulu inya supaya anu. Inya kawa tenang kaytu nah. Supaya kawa tenang. Inggih. Lah, imbah terliwat kena. Terliwat kada, itulah tenang banar. Heeh, jadi terliwat tenang pulang. Nah, ini pas kita parak bulan puasa nih. Nah, jadi waktu di zaman Nabi, waktu tahun 2 Hijriah, tuh kan ada peristiwa penting, apa ngarannya nih, Ghazwatu Badar, Perang Badar. Jadi kan Perang Badar nih anu, kuantitas muslimin nih urangnya sedikit daripada bubuhan Mekah tuh. 1 banding 3. Nah, 300-an kan, Nabi lawan pasukan sahabat ini 300-an. Yang bubuhan Mekah nih sekitar 1000-an. Nah, tapi malamnya itu, malam handak perang nih, kaum muslimin tenang. Tenang kaytu nah, kada gugup atau apa-apa. Jadi kawa guring nyenyak kaytu. Kawa guring nyenyak. Kada yang macam-macam kaytu nah. Nah, itu yang maksud ulun guring tadi. Jadi misalnya kayanya isuk sedang skripsi nih. Bilanya anu tuh, urang nang anu banar tepikirakan tuh, malam tuh kada karuan guring tuh. Bujur. Takutan isuk. Iya, kada karuan guring, ujung-ujungnya guringnya bisa sedikit aja. Kaytu nah. Tapi bilanya inya kawa guring, guring nyenyak pas malamnya itu nah. Oh, tenang berarti malamnya tuh nah, tenang. Isuknya kada tahu pang gugup pulang lah. Yang jelas malamnya tenang lah kaytu nah. Nah, kaytu. Kada jua pang yang setengah jam lagi handak mulai guring. Itu anu bahaya banar, bisa terlewat. Cuma maksudnya salah satu. Salah satu. Nah, salah satunya itu. Mengurangi supaya kada nang kaya cacing panggal gitu. Nah, inggih. Nya bisa jadi pang urang nih macam-macam. Anu cara menenangkan diri itu nah. Macam-macam kaytu nah. Asal jangan pakai obat penenang aja. Dalam tanda kutip pang lah. Dalam, inggih, dalam tanda kutip pang lah kaytu nah. Cuma apa ngarannya nih? Lihati kondisinya tuh, itu kaya apa bilanya yang pas wawancara harus tenang ini berarti ini. Nah, bisa jadi itu jua anu, apa ngarannya nih, pola pikir. Atau nah sugesti. Nah, sugesti. Inggih, sugesti kaytu nah. Urang kan misalnya handak bejalan, bejalan nih lah di padang sabat, sakalinya tetamu ular. Bilanya sugesti itu ular tuh mematuk, pasti takutan banar dah. Cuma bilanya sugestinya kita lalu, ular tuh handak umpat lalu jua, ya kada apa-apa ai. Maksudnya besulisihan ja, ularnya lalu, kita lalu dah ai gitu nah, kada betah dipatuknya kaytu nah istilahnya. Tapi tetap harus waktu sama ular. Inggih, jaga-jaga pang kaytu nah. Cuma maksudnya yang meulah jadi makin takutan tuh ya karena sugesti macam-macam kaytu nah. Cuma menambah, inggih. Nah, amunnya jar urang wahini overthinking. Nah. Iya, harus ibaratnya kaya apa caranya kita mensugesti diri kita seorang bahwa itu tuh kada apa-apa gitu nah, supaya kita kawa tenang lah. Iya, iya. Jangan nang ke sana kemari, kada bisa bediam. Iya, nah, nggih. Kada bisa beranai jar urang kaytu, iya. Nang kaya cacing panggal. Nah, nggih. Rancak kaya ini pang nang kajadian tuh. Bila gasan lakian lah. Bilanya anu handak akad nikah tuh. Tuh banar tuh. Gugup banar dasar, kaya kada karuan rasa lagi kaytu nah. Makanya bahanu ada urang nang diulang tuh. Diulang itu biasanya inya gugup, padahal inggih, padahal kan kata ini kada kaya cacing panggal yang kelihatan banar pang lah. Hatinya tuh nah yang kutup-kutupan macam-macam tuh nya. Padahal kan baya menyambat itu aja kaytu nah, dan kata-katanya kada panjang kaytu. Cuma karena gugup macam-macam, lalu bisa yang tamuntal-muntal. Nah, kaytu. Salah-salah lah. Inggih, jadi makanya kaya cacing panggal ni kan kondisi awal dulu yang pertama. Jadi dilihati bujur-bujur anu apa ngarannya nih, kejadian apa nih jadinya timbul kaya cacing panggal aja kaytu nah. Asal muasal sabab musabab lah. Inggih. Kenapa jadi urang jadi kaya ini atau kenapa jadi kawan ni jadi nang kaya cacing panggal nih biasanya rame aja. Nah, nggih. Kenapa jadi nang kaya ini jar. Kalau yang kasus kedua inya dasar hiperaktif atau macam-macam, nah ini berarti dasar bawaannya berarti anu penanganannya lain. Nah, penanganannya lain. Lain pulang lawan nang orang dasar nang kaya cacing panggal ini karena satu dan lain hal lawan orang nang dasar bujur-bujur kaya cacing panggal. Inggih, nah. Lain penanganannya. Lain jua. Bilanya kita tuh lah bawa kanakan lah ke masjid atau ke langgar kah. Itu nyata dah inya kaya cacing panggal dah, macam-macam digawinya, apa-apa kan inya bemainan lawan kawan. Kada bisa beranai. Inggih, apalagi bilanya sembahyang magrib tuh nah, bah, rami banar tuh inya. Bilanya nang sunyi kaya sembahyang subuh, aman aja. Apalagi nih lah parak bulan puasa nih. Nah, inggih. Handak tarawih, handak tarawih. Nah, itu tarawih. Itu nyata dah. Rami tuh kakanakan rajin. Iya. Anu, ka langgar atau ke masjid aja tuh, tapi sampai di sananya kakawanan aja dalam bubukahan. Kita nah tahu di rumah, amun tahu tuh di rumah ya tuh sudah. Umai kam nih, jar lah kada bisa bararanai lalu ya nang cacing panggal. Nah, itu yang bisa. Nah, itu kan inya karena memang kakanakannya kaya itu nah. Kakanakan inya rami kaya itu benar ya, kada ada yang masalah macam-macam anu. Berarti banyak sababnya lah. Inggih. Nang kaya ini, nang kaya itu, iya. Kita jua mambawai dangsanak perompak sabarataan nih yang bergabung lawan kita di sini di nomor telepon 05113252602 atau melalui nomor WhatsApp di 0895340509539. Gasan pian sabarataan yang bergabung di Papandiran Baisukan hari ini dengan topik kita kaya cacing panggal. Atau jua lah, malah dangsanak perompak nih ada jua nang baisi pengalaman nih. Nang kaya cacing panggal tadi tuh, atau sidinnya jua kah, atau urang nang kakawalan sidin parak sidin kah gitu nah. Mungkin ada cara tips mengatasinya nang lainnya supaya kada kaya cacing panggal, bisa jua bergabung kita di sini malah. Tapi sebelum dangsanak perompak nih bergabung kita di sini, mungkin kita dangarakan dulu nang berikut.